Omuchakano 12. Ekero Abraham abaire n'emyaka 90 onena akamworokera akamotebya inche ninche Nyasaye omubui genderera ase obosi bwane na obe omoikiranu inche ninkore kubwatana kwogotianania egati yane naye ninkomentekanie mono. Eri Abraham agatugama inse akaumama ni Nyasaye akamotebya rora kubwatana kwane nabwatanire naye na kwoko aya nobe sokoro bwebisa kwebinge bono erieta riao tirikoba naende Abraham korende nigo orarokwe Ibrahim ekiara nagokorire obe sokoro bwebisa kwebinge ninkomente obe nororeria oronge mono ninkore ebisa kwebinge birwasore nabarwoti inabarwasore boigo ningikerania okubwatana kwogotianania egati yane naye nororeri rwao korunyuma yao nkogenderere ekiare ase ekiare kobe okobwatana gwakare na kare imbe Nyasao nayobo ororeria rwao korwa nyuma yao nche ninkoaye nororeri rwao roraje korwa nyuma yao enseye omenyete bono buno omomenyi ense yonsi ya Kanani ebe yaino kare na kare na inche imbe Nyasao bo. Nyasaye agatebya Ibrahim ayego ikobwate okobwatana kwane kwogotianania ayena ororeri rwao roraje korwa nyuma yao ekiara ase ekiare okonakwo okobwatana kwane orabwate egati yane naye na ororeri rwao roraje korwa nyuma yao kero omosacha orasemore arokiwe oikamobe kwe lisankwa yeisiko liekimo kyaino kyobosacha nayo nabe ekemanyererio yokobwatana egati yane na inwe ekiara ase ekiare kero omwana omoisia ore ase egati yaino oikarokiwe ekero akorera amatuko 53 omobiare oinka amo nomogorwa chibesa korwa ase abantu baisiko otari bwororeri rwao omobiare oinka nomogorwa chibesa bonsi goika barokiwe ase igo kemanyereri byokubwatana kwane inake base emibere yaino goika kare na kare mosacho onde bwensi otakebiri lisankuria isiko liekimo kiaye kyobosacha omonto oyo nigara atananwe korwa ase abantu bamwabo aseriwe gochia isiko ekiara osaririe okobwatana kwane naende Nyasaye agatebya Ibrahim Sarai mokao tabaisa komokora naende Sarai mokao tobaisa komoroka naende Sarai korende erieta riaye nigo rirabe Sara nimosesenie nkonyorera omwana omumurwa korwa asare nimosesenie abe ng'ina bwebisako n'abarwoti b'abantu nabaibore korwa asare eri Ibrahim agatung'ama inse agaseka akabura ase omoyo yaime ine omonto ore n'emiaka 100 nanyare koibora omwana Sara nere oyo ore n'emiaka 90 aibora omwana Ibrahim agatebya Nyasaye koranje Ishumaeli abe moyo ase obosi bwao Nyasaye akamukania akamotebya taibo Sara mokao naikoiborera omwana omomura naye nomoroke Isaka
inche ning'ikeranie nere okobwatana kwane kwogotianania koba okobwatana gwa kare na kare ase ororeri rwaye rorache korwa nyuma yaye. Ase amang'ana igoro ya Ishmaeli nakoigure rora nimoseseni nimmentekani mono naibora abagambi 12 ninkora egesaku ekenene kerwa asare korende ning'ikerania okobwatana kwane na Isaka oyo Sara araibora ase engaki buna eye iga ase omwaka ogocha Nyasaye kera akorire gokwana na Ibrahim akairona korwa asare akagenda. Erio Ibrahim akabwata Ishmaeli omwana oye n'abasomba baiboire ase enka yaye n'abagorwa chibesa kiro omonto omosacha orasa abantu b'enka ya Ibrahim akabakeba risankwa ria isiko ry'ekimo kiabo ky'obosacha ase rituko riria buna Nyasaye amotebetie. Ibrahim konyobeire n'emiaka 90 ekero akebetwe risanku ria isiko ry'ekimo kiaye ky'obosacha na Ishmaeli omwana oye niga konya abere n'emiaka 13 ekero akebetwe risanku ria isiko ry'ekimo kiaye ky'obosacha. Ase rituko erio Ibrahim agasarwa amo na Ishmaeli omwana oye n'abantu bonsi baiboire ase enka yaye n'abagorwa chibesa korwa ase abantu baisiko bagasarwa amo nere.